гьаб мегӀергӀанаб мунагьгун мун жинда дандчӀваниги, мун жинде вуссани, жинца гьагъал дур мунагьал чурилилан абурав Аллагь, нилъее щибха камун бугеб, диналъул вацал? Чиясухъан мунагь кка, бокьун кка, гьесухъа лъачӀогун кка, ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, нилъее Аллагьас выход кьун гьечӀогунищ бугеб? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьареги, диналъул вацал. Нилъеца гьарула ругел лъикӀал гӀамалал, нилъер гьел гӀамалал гьаризе ккараб къасдги, хасго гьал хасал къояца, хасал моцӀаца, хасал гьал сонабаца Аллагьас нилъее тӀаде рачӀунел, цинги хасал къоял, хириял моцӀал Аллагьас дандчӀвазе, гӀибадат гьабизе, лъикӀаб гӀамал гьабизе сахлъиялда, гӀумруялда Аллагьас нилъее кьеги. ТӀадегӀанав Аллагьас, диналъул вацал, Суратул ХӀадид абураб сураталда, 16-абилеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, диналъул вацал, заман щвечӀебищила абулеб буго иман лъурал гӀадамазе Аллагь рехсезе, Аллагь рехсолеб мехалъ, Аллагь ракӀалде щвезавулеб мехалъ, жидер ракӀал гӀодоре риччазе, жадал жидер ракӀал тамахлъизе. Заман щвечӀебищила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. وما نزل من الحق, доб баян гьабун Къуръаналъ рицунел аятадеги гӀадамаде рещтӀунеб мехалъ, лъикӀлъи гьабиялде, квешлъи теялде, гьел рагьунеб мехалъги, заман щвечӀебищила абулеб буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас дол иман лъурал гӀадамазул ракӀал гӀодоре риччазе. Аллагьас абулеб буго: «ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل». Нуж рукӀунгейила абулеб буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас, дол ягьудиялги насраниядаги релълъун. ТӀадегӀанав Аллагьас гьезухъе рещтӀанила Тавратги Инжилги. Гъузул къавмалъул аварагзабахъе рещтӀанила нилъехъе Къуръан гӀадилан. Щибха гъоз абураб? «فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم». Дол ягьудиялги насраниязулги авараг, дозухъе витӀарав авараг вукӀана ГӀиса гӀалайгьиссалам. Дов ГӀиса авараг гӀалайгьиссалам, дов накълулъун хадув, Аллагьас жинхъего вачун хадуб, нилъер авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама вахъиналда, хадусев авараг вачӀиналда гьоркьоб, гӀалимзабаца абулеб буго, 600 сон банила. Гьеб 600 сон кутакалда гӀемераб заман гьечӀищха? Гьеб жидерго аварагасда хадуб, гьезул хадусев авараг вачӀиналъе заман халалъараб мехалъ, «قست قلوبهم», ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьезул ракӀал лъугьанила гамачӀгӀанги къвакӀал. Ибну ГӀаббасица абулеб буго, радияллагьу гӀангьума, дол ракӀал гамачӀгӀанги къвакӀлъунил абулеб жоялъул магӀна кколила, доб Тавраталда, доб Инжилалда доз гӀамал цебе гьабулеб букӀараб, вобги тун дуниялалде руссанила. Доб Тавраталдаги Инжилалдаги Аллагьас цинги гьесизе гьарулал рукӀарал лъикӀлъабадасаги дов руссанила, квешлъиялде руссанила. ХӀатта ила абулеб буго, лъикӀлъи гьабиялде, Аллагьасе тӀагӀат гьабиялде руссунарел лъугьанила дол ракӀал. Гьанчи Аллагьас ахиралда абулеб буго: «وكثير منهم فاسقون». ГӀемериселила абулеб буго, сахал гуро, гӀемериселила абулеб буго дол жидехъе Инжилги доб Тавратги рещтӀараб доб агьлу, Аллагьасе гӀибадат гьабиялдаса, хӀакъаб жоялдаса къватӀире лъугьанила. Гъуз гъоб танила, гъоб жидехъего рещтӀун букӀараб дин гъуз мугъзаде нахъе рехун танила. Гьаб аят бачиналдалъун нилъер бугеб цел щиб, диналъул вацал, Аллагьас нилъ сунде кантӀизе гьарула ругел? ТӀадегӀанав Аллагьас МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, иман лъураб уммат, Иман лъураб уммат Аллагьас абулеб буго, нуж цӀунайгийила, гьагъаб жинца нужехъе рещтӀараб Къуръангун, доб ягьудияхъе кин рещтӀана, доб жидерго аварагзабахъе Тавратги Инжилги, доз гьабураб жо нужеца гьабугейила. Доб, доз гъол тӀахьал аварагзабахъе рещтӀарал мугьалда нахъеги рехун, лъикӀлъи гьабиялде ва Аллагьасе тӀагӀат гьабиялде гъоб ракӀал гъолдеги руссинчӀогун, мунагь гьабиялде, квешлъи гьабиялде руссиналдаса нуж цӀунайгийила абун, Аллагьас нилъ кантӀизаруларго гьаб аяталда жаниб, диналъул вацал. Гьаб аят рещтӀиналъе сабаб щибха ккараб? Гьаб аят рещтӀиналъе сабаб ккана, дол иман лъурал гӀадамал Мадиналде рачӀараб мехалъ, гъо Мадиналда цинги гъозие боцӀиги щванила, гъозие цо дагьаб роскошги щванила. Ай, доб цебе гьабулеб букӀараб гӀибадат дозул гьанчи букӀинчӀил. Цебе гьабулеб букӀараб гӀибадаталдасан нукъсанлъи букӀанила. Гьебмехалъ рещтӀанила абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб аят, дов муъминзабазда гӀайиб чӀван. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, Ибну МасгӀуд радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго: «ما كان بين إسلامنا وبين أن عاتبنا الله بهذه الآية». Жидеца ислам босиялда гьоркьобги Аллагьас гьаб аятги рещтӀун жидеда гӀайиб чӀваялда гьоркьобги ун букӀинчӀилаха ункъго сон гурони. ХӀисаб гьабе, жакъа, диналъул вацал, аварагасул асхӀабзаби ккола аварагасда хадур бищунго хириял, гьаб дуниялалъул рокъор бищунго хириял гӀадамал. Гьагъал асхӀабзабицин хӀажалъараб мехалъ, цинги Аллагьас гьел ракӀал гӀодоре риччайила абун, цинги гьел ракӀал тамахарейила абун, жакъа гъол хӀажалъараб мехалъ, диналъул вацал, нилъ, цинги нилъеда нилъерго къиматги къадруги лъала, нилъеего суал кьураб мехалъ, нилъ цӀикӀкӀунги хӀажалъиларищха, диналъул вацал? Гьанчи доб ТӀадегӀанав Аллагьас доб абураб рагӀи, «فقست قلوبهم», дозул ракӀал гамчӀвал гӀадин лъугьанила, хӀакъаб жо къабул гьабуларелъун лъугьанила абулеб жоялъул гӀаламат кинха нилъеда лъалеб? Гьанчи доб Къуръаналда жанибги, дол ягьудиял, дол насраниялго гӀадилан нилъ рукӀунгутӀи кинха нилъеда лъалеб? Доб Аллагьас цинги доб Къуръаналдаса нилъ руссунайищ ругел, ялъунани доб абураб жо нилъеца къабул гьабулагебщила абун, нилъее гӀалимзабаца гӀаламат рикӀкӀунеб буго. ТӀоцебесеб гӀаламат бугила дуда Къуръан рагӀунеб мехалъ, дуда Къуръан рагӀунеб мехалъ дуца пикру гьабунгутӀи. Дуда бичӀчӀунареб бугониги, гьаб Къуръан дуда лъала бугелдаса гьаб жо Аллагьасул калам букӀин, гьаб Аллагьасул каламалъ щибда жинде бицунаб буго. Мун, мисалалъе босун, захӀмалъиялда ватанани, ялъуни дуца цо пуланаб мунагьги гьабун, гъо мунагьалдасан дуда къватӀив вахъине кӀола гьечӀунани, жинде цо нух гӀаги бугебищила абураб вихо дуца балагьунгутӀи, ургъунгутӀи, гьеб бугила абулеб буго мун Аллагьасул цинги Къуръаналдасан вуссине гьабулеб жо. Гьанчи какил заман щвараб мехалъ, дуца как нахъе бахъиги бугила. Гъоб как базе, как нахъе бахъизе шаргӀалъ ихтияр кьун бугилаги абун, цинги гӀузру гьечӀев чияс гӀузраби рачин. Хадусеб бугила абулеб буго, диналъул вацал, чияс мунагь бигьаго гьаби. Кванилъ букӀа, цогидаб жоялъулъ букӀа, кколеб, мисалалъе босун, жинца чияр хӀакъ, ракь букӀа гъоб, мал букӀа гъоб, чиясул честь букӀа гъоб, гьагъаб жо чияс бигьаго хвезаби, чияс бигьаго гьаби. Гьанчи нилъ киналниги гӀадамаллъидалха, гӀадам чиясухъан мунагьги ккола, ошибкаги ккола, гьагъаб жинхъан ккараб ошибка, жинхъан гьагъаб ошибкаги кканаха, валла, жинца тӀокӀаб гьагъаб ошибкаги ккун, гьагъаб мунагь жинца гьабиларила абун, мун исправиться гьавунгутӀи. Гьеб ошибка дила ккани щибха дила гьабилеб, лакия мулъул ургъел гьабичӀогун тей, гьебги бугила абулебго гӀаламат дур гъоб ракӀ гамачӀ гӀадин лъугьун, хӀакъаб жо къабул гьабунгутӀиялъе. ГӀилла хадусеб бугила, щуабилеб дуца Аллагь къанагӀат гурони рехсонгутӀи. Рокъоб хвел ккараб мехалъ дуда Аллагь ракӀалде щола вуго. Семиялда жаниб унти ккараб мехалъ дуда Аллагь ракӀалда щола вуго. Дурго хӀажат тӀубазе дуе бокьараб мехалъ дуда Аллагь ракӀалда щола вуго. Амма дур гъоб кинабго жоги Аллагьас дур гъов унтарав чиги сах гьавураб мехалъ, дур хӀажатги тӀубараб мехалъ, дуда лъала гьечӀо шукру гьабизецин. Дуда лъала гьечӀо Аллагьасе вуссинецин. Гьеле гьеб жоги бугила гӀаламат. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: нужеца дила хӀажат гьечӀеб калам гӀемер гьабугейила. فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تعالى قسوة للقلب. ХӀакълъунго дила, Аллагь рехсей гуреб цогидаб хӀажат гьечӀеб каламила абулеб буго аварагас, гьеб бугила ракӀ жинца цинги чёрствовать, махӀцине гьабулеб, цинги хӀакъаб жо къабул гьабиялде биччалареб жо. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, وإن أبعد الناس عند الله القلب القاسي. ГӀадамазул Аллагьасдасанги бищунго рикӀкӀадасев чи вугила абулеб буго жиндир къасаватаб ракӀ бугев чи. Гьеб хӀадис бицунеб буго ат-Тирмизи. Гьанчи, диналъул вацал, гьелда хурхун цо гьитӀинаб лъугьа-бахъинги бицине бокьун буго. Фудайл ибн ГӀияд, гьев вукӀана кӀудияв, дуниял рехун тарав загьид, Аллагьасул вали, кӀудияв цӀаларав чи. Гьес тавбу гьабиялъе гӀилла бугила абулеб буго, гьев вукӀунго разбойник, къаси-къаси, цинги нухада хал ккун, цинги гъоб сапаралда ругел чагӀазул боцӀи, тӀаде кӀанцӀун боцӀи бикъулев чи вукӀанила гьевха. Гьанчи цо-цо гьедин гъоб тӀаде кӀанцӀизе къварагӀун вахчуда вугеб мехалъ, гьасда аскӀоре щун абулел гӀадамал рагӀанила, нуж дила цоги нухасан айила, гьанив дила гьагъав Фудайл вукӀине рес бугила. Гьагъав тӀаде кӀанцӀун, цинги нилъеца бичараб, цинги гьаб дарамалъул гӀарац букӀа, цогидаб жо букӀа бахъизе рес бугила. Гьасда ккун буго цингиха, неужели ккун буго гьасда жив гӀадав чиясухъа, цинги саламатаб халкъ, цинги кӀудияб халкъ, гӀадамал хӀинкъулеб качество жиндилъ бугеб. Гьанчи гьаб абизеги абун, гьав ун вуго цинги цоги нухалде дандеха, гъозе данде ун вуго, цинги дандеги ун гьас абун буго, жин лъоре итлъайила къаси, жиндилъ сордо байила дов Фузайлидаса нужго цӀунизе рукӀине. Амма гьазда лъала букӀунаро гьав абулев чи гъов Фузайл вукӀинха. Гьанчи гъосул лъореги ун, гьас кваназеги гьарун, сордоги бан, гъов метерисеб къоялъги ун, цинги гьав нахъеги ун вуго, гъозе тӀаде кӀанцӀичӀогун, цогияде тӀаде кӀанцӀизе къасдалдаха. Гьанчи гъове унеб нухав гьасда цо Къуръан цӀалулев чи рагӀунев вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб нилъеца цӀалараб аят абула: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم», гъоб заман щвечӀебищилаха Аллагь рехсолел чагӀазе Аллагь рехсезе, гъозул ракӀал тамахлъизе. Гьагъаб аят рагӀарабго, диналъул вацал, гъос абулеб буго: «بلى والله وقد آن». Валлагьила, абулеб буго, гьанчи щванилаха гьев заман, цинги кутакалда ахӀдон вуго гъов, ццин бахъараб мехалъ, жиндаго букӀараб ретӀелги бахъун буго, тавбуги гьабун, гьеле гьадинав дуниял рехун тарав, цинги кӀудияв гӀалимчи лъун вуго. Гьанчи хӀисаб гьабе, диналъул вацал, жакъа нилъехъан кколарелзабищ ругел мунагьал. Мунагь кканилаги абун, мун Аллагьасдасан вичӀинавиялъе, мун Аллагьасдасан вуссинавиялъе, диналъул вацал, гьагъаб Аллагьас кигӀан дуца жинди мун гӀасилъаниги, гьаб мегӀергӀанаб мунагьгун мун жинда дандчӀваниги, мун жинде вуссани, жинца гьагъал дур мунагьал чурилилан абурав Аллагь, нилъее щибха камун бугеб, диналъул вацал? Чиясухъан мунагь кка, бокьун кка, гьесухъа лъачӀогун кка, ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, нилъее Аллагьас выход кьун гьечӀогунищ бугеб? Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ гьагъаб къаркъала унтараб мехалъ, нилъерго къаркъалалъе гъоб сахлъи тӀалаб гьабиялъе кине керенхъдула? Нилъерго рукъалъе, магӀишаталъе, лъималазе нилъеца кин ургъел гьабула? Нилъеца давай жакъа вопрос кьезе, гьединабго ургъел нилъеца гьаб жаниб бугеб, цинги гьанал кесек, ракӀалъ гьабулебги, къабул гьабулебги гьаб ракӀалъ ургъел гьабула адам. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго, Ан-НугӀман ибн Башир, гьесдасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: «ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله». Нуж кантӀейила абулеб буго, хӀакълъунго дила гьаб къаркъалалда жаниб бугила абулеб буго цо гьанал кесек, гьеб гьанал кесек сах-саламат бугонани, лъикӀ бугонани, гьелъ кинабниги къаркъалаги сах гьабулила. Амма гьеб фасадлъараб мехалъ, гьелъ кинабниги къаркъалаги фасад гьабулила, ألا وهي القلب, мун кантӀейила, нуж кантӀейила абулеб буго аварагас, гьеб бугила ракӀ. Гьеб хӀадис бицунеб буго цинги Бухариясги Муслимицаги. Гьединлъидал, диналъул вацал, Нилъеца гьагъаб гьабулеб гӀибадат чиясде малъи букӀа, чиясе замечание гьаби букӀа. Нилъер гьагъаб мацӀгун цадахъ, мацӀалъ абулеб жогун цадахъ рекъезе ккола ракӀ. Гьеле гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола нилъха. Хасго, диналъул вацал, берцинлъиги лъикӀлъиги бихьизабулев чияс гьабизе кколеб жо буго гъоб качествоха. Цинги щайила абунани, ракӀалъ гьаб жинцаго абула бугеб жо гъов бокьизеги бокьичӀого гъов чияс мацӀалъ абула бугонани, хӀатта абулеб буго, дов мунагь гьабулев чиясе дуца бицанани вагӀза ракӀ-ракӀалъ, Аллагьас кумек гьабиялдалъун мун сабаблъун гъов чи витӀун ккелила. Амма дуца цӀаруе гьабула бугонани, дуца ялъунани гӀадамазда цебе гӀайиб чӀвала буго гъосда гъов чи къватӀив чӀвазе. Амма дур ракӀалъе бокьун буго гъоб. Амма дур мацӀалъ абула буго гъосде гьебги тейила, гъобги тейила, кигӀан цӀаларав чагӀи, кигӀан гучаб вагӀза дуца гъосде тӀаде цӀаланиги, гъолъусие мунфагӀат гьабуларо. Дуца абулеб рагӀиги, гьагъаб рагӀиялда рекъон ракӀги гьечӀун. ГьедагӀан важна роль хӀалеб жо буго, диналъул вацал, нилъер гьаб ракӀха. Аллагьас жив-жив чиясе, муъминчиясе Аллагьас тавфикъ кьеги лъикӀ гӀамал гьабизе. ХӀакъикъаталда нилъеда гьаб дуниялалда, ахираталда нилъеца гьабураб лъикӀ гӀамал гурун батизе гьечӀо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.